Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, tsaqtsov-eu jeq-anr ghovshaw-awq laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, 1 Yorhaq deuvma 2 deuvzaq 27 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Nawmaf Kali nae tsaqtsov-euq jeq za-awr, tsaqtsov-eu jeq khoer aqmyanluf nawmaf-euq lafkhoer javluf-eu mirnae, tsawrhaqzaq tiqghaq-iq nawmaf-anr maeqnaeq tsovnaeq laer maqya ghae-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, tsaqtsov-eu jeq khoer nawmaf-anr taf-eu yawqjeq navluf maeqnaeq tsovnaeq laf taef-a. Tsaqtsov-eu jeq khoer-aq, jaqmyawf maqngeur-a. Tsaq-awr dawr-eu mae. Khoermirnae, tsaqtsov-eu jeq nawmaf-anr maeqnaeq tsovnaeq laf-eu lof-aer, aqyawf-euq lafkhoer jawr-awq laer aertaq-euq mae. Kalizaq ghawqmya ghaq tsaqtsov-eu jeq-aq, anrlar-awr nae dov-ir nya-eu jeq nga laer noeq-eu mae. Aerkhawf khoer-aq, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq tsawrhaq deuq-eu gharduq maqngeur-a. Miqyaer nae tsaqtsov-eu jeq-aq, aqmyanluf nawq-eu lafkhoer anr-eu mae. Khoer-aq, nawr Miqyaer-euq lafkhoer yawdaef daef-eu gharduq nawq-eu lafkhoer anr-eu yawshawr saflar-euq baoq mae. Zanrdawq khofdawq yawoer lafkhoer sanqpaq hawr-eu pirma daefzir lawrnaeq-eu gharduq cir nae tsaqtsov-eu mae. Aerkhawf, zanrdawq khofdawq yawshuif lafkhoer-aq, beugar-eu mae. Nawr yawshawr saflar za-euq nar-aq, nawr nawq-eu daefzir lafkhoer tiqghaq ha anr laf-euq mae. Nawr yawshawr saflar-euq byankuf-eu jeq li-eu maqbaw ni tiqbyan tiqlof za-euq mae. Tiqpav na taef-aer za-euq maqngeur-a. Nawr Miqyaer-euq saflar za-awr, dawqtawvluf nawq-eu lafkhoer ur-eu mae. Khoer-aq, baoq khawf ngeur mae. Nawr Miqyaer-euq baoq hawr-eu tsaqtsov-eu jeq sharlanq-eu maqloq-a. Aerkhawf, nawr yamr-eu jeq khoer-aq, nawq-eu lafkhoer jawr-eu huiqdui dui-eu ghaq-anr yanoeq keuv-eu mae. Nawr nawq-eu lafkhoer jawr-eu ghaq-anr ngaeq-aer noeqkeuv nar-aq, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr hawr-eu baoq nawq-eu daefzir lafkhoer pawnae gar ngaeq-aer mr-eu mae. Nawq-eu khoertav keuvle-eu tsaqtsov-eu jeq-anr taqdawq. Aqjeq mirnae aernar-aq, nawq-eu lafkhoer anrluf-eu mae. Tsaqtsov-eu jeq khoer nawq-anr maeqnaeq-awr sheuqghae-eu uqtaf, nawq-anr ghaq bif-eu mae. Teumirnae aqmyanluf heu-anr noeqkeuv-awr nae yawdaef daef-awq. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf dawqdzawr mr-eu jan-eu dawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eu. Ngar-aq Miqyaer-euq gar mrluiv-eu gharduq zaqsiq tsawrganr ghaq hawr-eu baoq tiqbyan ni anr-eu ma. Miqyaer-euq baoq ngaq-eu lafkhoer gar mrluf-eu mirnae, ngar mr-eu yawqjeq navluf muiqlar sanrlar-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, yawshawr saflar ngaq-eu lafkhoer jawrluf-eu mae. Aqyawf ngaq-eu garma sheuqghae-awr, ngaq-anr yawqjeq navluf maeqnaeq-eu mae. Ngar pyeufler nya-eu gharduq aqyawf ngaq-anr ghaq bifnaeq laf-eu mae. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-euq gar aertaq-euq, tsaqtsov-eu jeq-anr ghovshaw-awq laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqdui Yeqsur Kali-anr hageuf-euq ngeur nar, iqnan aqdui yawshawr saflar za-awr nae aqdui baoq tiqbyan tiqlof zataq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqdui tsaqtsov-eu jeq zalanq-eu laer laejae-eu maqloq-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, iqnan tiqbyan tiqlof aqdui-euq daefzir lafkhoer anr-eu mae. Yawshawr Saflar-aq, aqdui-euq zaqsiq tsawrganr, aqdui-euq ghaq hawr-eu aqdui yawqjeq navluf mrnya sharnya-eu baoq pyeuf mae. Teumirnae iqnan aqmyanluf aqyawf aqdui naeq-aer jawr mae laer yanoeq keuv-awr nae yawdaef yadaef-eu mae. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae 2000 khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, 3 nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.